Irang Asi Loishinba Ngamloidaba Khudingmak Thengnaba Ngamgadaba Shing Thingamdana Lamdam Asida Lei Leingak Thengnaba Ngamloidaba Oirabadi Ngamdre HAINA Lautokpiro HAINA Manipur Pradesh Congress Committee MPCC ki General Secretary PANGEIJAM SARATCHANDRA PHONGDORAKLI Haingang Mayai Lekaida Leiba P SARATCHANDRA gi yumda pangthokpa pawgimfam amada wafam asi phongdoladuna mang hai Irang asina maram oiraga lamdam asigi National Highway Sing lambi faungnadabada natana more border town da chatuna lalon itiki thabak tawzaramba miyoi kya kham thengna wanare Manipur ki lifeline ama oiriba National Highway ani asi lambi faungna kidabana tangai fadana Mapal Manipur da chatkadaba sing flight ta chatnari masina maram oiraga lamdam asigi senmilon da chawna sinaba amoirakli Nakalamarom da Irang asigi warishin karamba matamda purakadagi haiba tambangamde haina Chief Nisen Birena Mahaki Assam Khongchetta Phongdoklamba duna miyamda hena khorang khoisawnaba pokhalle Irang asi safare haiba unanaba Leingakna Imphaldagi Mao amasung Churachandpur fauba Manipur State Transport MSD Giver Service haungnanaba hotnaruba dusu panthungpam yauba ngamdabadagi maithikre PUMNAMAK asana Manipur Leingak State Force amadi Central Force asi kayamu yamna mapangan solabagi haibasi achobo hangamoirakli masi PUMNAMAK asi kokhananaba Leingak asana thubada hotnabiyo Maduda Ngamloidaba Oirabadi ngamloi haina sengna hairaga miyamda sinabiro lebaki damakta sibaki daba miyo kya leiri haina mangna makha chaki State amadi Central Government yamna akan miyang changbiduna akan section thoranga loinana Manipur gi lifeline weriba lambi sing ase asida mitai masa sing truck ta bus ta chasaduna lalo leitik toba karbar toba mai masing tamba ana layenge mitai masa sing chat pase masi karigumba atek akai khudung thiba amata thoktanab gi damakta state amadi center na amna section na Dobi gadabani. Karigumbada Mitai Masa Sing asibu ngakpi senbiba Ngamaroi haibu lairagadi Thamoi sengna phongdok piyo Aikoi Mitai Masa Sing ase Mine henba yadaba Khudong thiba kayabu Mayuk naba ngamba Siba kidaba Mitai Masa Sing Aikoi iram gidamakta Thawai thaba pamudana hingli haibasisu ngasigi paliba sarkar sina khangjin biba darkar wai haina aina phongdoksari